Rwy'n falch i bod ar y shortlist heddiw. Dyn ni ddim yn neud pethau am y iaith Gymraeg ac am y cymdeithas lleol i ennill wobrau, ond mae'n dda i bod yn cydnabod am beth ni'n neud. Mae'n hapus iawn i fod ar y shortlist heddiw. Pan oedd y Eisteddfod yn dod i RCT, mae'n amser yn exciting iawn, yn wedig i'r iaith Cymraeg. Mae'n llawer o pobl yn dod i'r ardal ac o'n i'n lamsio'r Eisteddfod yn Treorci. A mae'n llawer o pobl yn dod i fyny i gweld beth ni'n neud yn yr ardal ac sut mae'r iaith Cymraeg yn tyfu. A falle bod nhw ddim yn disgwyl o pobl sydd oedd yn siarad Cymraeg yn yma. Mae Braint wedi cyrraedd rhestr fedd achos oedd y Eisteddfod wrth gwrs yn ddigwyddiad hynod bwysig i Bontypridd. Ac wrth gwrs mi oedd Clwb y Bont hefyd yn rhan o'r bwrlwm ar gweithgareddau, felly mae'n Braint cael yn cydnabod am wythnos hynod brysur. Ac ar ôl hynny, wrth gwrs, ni wedi darganfod hefyd oherwydd trafnidiaeth cyfleus iawn o lefydd fel Caerdydd ac yn y blaen, bod canran uchel o'n cynulleidfaoedd ni yn enwedig i gigs Cymraeg rwan yn teithio o Gaerdydd yn gyson, lle o'r blaen doedd Pontypridd ddim ar ei radar nhw, felly mae hynny yn ganolog yn galanogol, a hefyd ni'n gwybod bod pobl yn dod i Pontypridd i fwyta ac i fwynhau yn felly dwi'n siŵr bod yna impact economaidd reit dda felly.